Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан» аивадуарзджытӕн радон хатт лӕвар кӕны йӕ курдиаты тых. Дыккаг бон Ирон театры уӕрӕх залы къух бакӕнӕн нӕй. Бынат кӕмӕ не рхауы, уыдон разы сты лӕууыныл дӕр, цӕмӕй та артисты алӕмӕты фезмӕлд феной. Ахӕм бӕрӕгбон Ирыстоны арӕх нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ Аланы ӕхсызгонӕй агурынц алы бӕстӕты. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ цӕхӕрцӕстӕй ансамблы алы кафтыл сӕмбӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Кӕд Ирыстоны кад исчи дунейыл айхъуысын кодта, уӕд уый нӕ кафджыты номдзыд ансамбль «Алан». 1938 азы йын бындур ӕрӕвӕрдта Кокойты Тӕтӕрхъан. Уӕд уал сфӕлдыстадон къорд фылдӕр заргӕ кодта. Кафты ансамбль сси 1966 азы, дыууӕ азы фӕстӕ та йӕ разамонӕг сси Уарзиаты Хадзысмел. Ӕмӕ уӕд къордӕн радтой йӕ абоны ном дӕр. Ныр дӕр та ирон театры сценӕйыл фӕлтӕрджын артисттӕ ӕвдисынц сӕ алӕмӕты курдиат. Программӕ фӕивтам, цыппар кафты ног кӕфтӕ сӕвӕрдтам. Хазмел Петрович Варзевӕн йӕ кафт сӕвӕрдтам. Абон у Альбина Баевайӕн йӕ гуырӕн бон, йӕ мӕлӕты бон, йӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ йын уымӕн дӕр кафт сӕвӕрдта иу афон Солнце Осетии. Ӕмӕ ӕви дӕр восставить кодтам, абон равдистам. 79 азмӕ ансамбль гастрольты нӕ бӕстӕйы ӕмӕ зӕххы къорийы цы ран нӕ басгӕрста, ахӕм нал баззад. Ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕдӕм нӕма фӕхӕццӕ, уый зӕгъӕн у. Кафджыты схорзӕхджын кодтой бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты уӕлахиздзау. Иннӕ аз та сын у юбилейон. Къордӕм йӕхи цӕттӕ кӕны зӕрдиагӕй. Тынг цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Ӕрхондзыстӕм дзы уазджытӕ нӕм бирӕ уыдзӕни Мӕскуыйы, иннӕ регионтӕй дӕр, Мӕскуыйӕ дӕр, фӕсарӕнтӕй дӕр нын зонгӕтӕ бирӕ и, ӕрбацӕудзысты. Таджикистанӕй дӕр бахор хъуамӕ ӕрбацӕуа. Ӕртыккаг октябры хъуамӕ скӕнӕм уыцы бӕрӕгбон. Ныртӕккӕ къорды ис 74 адӕймаджы. Фӕлтӕрджын артисттӕ ӕмӕ ӕрыгон кафджытӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарынц. Ома дӕхиуыл бакусай сӕмӕй мӕ наш сценӕмӕ рахизай. Алы хатт дӕр нӕмӕнгӕй фӕтыхса адӕймаг кӕнут, уый уже артист алы хатт дӕр тыхса. Нӕ къорд бирӕ кӕфтытӕй, афтид ирон кӕфты дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы симд, нӕхи ирон кафт. Торчынты Бексолтан, Карсанаты Галинӕ, Плиты Нодар, Байаты Альбинӕ, Калоты Земфирӕ, Туаты Ирбег ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон ирыстойнаг къордӕн дунейы скодтой стыр ном. Абон сын сӕ кад дӕлӕмӕ не руадзыныл архайынц кӕстӕртӕ. Хом ныхас дӕр сӕуы, хом сорт дӕр сӕуы, алцыппӕт дӕр. Мӕ алцыппӕт дӕр сты кӕрӕдзимӕ баст. Концерт вӕййы ӕвдисӕн. Кӕд дӕ бон у, дӕ хъару куыд у, мӕ куыд сарӕзтай, ӕрмӕст дӕуӕн дӕр, мӕ ӕнӕхъӕн коллективӕн дӕр куыд у. Аудынвӕнд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Адӕймаг ам чи кафы, чи кусы ансамблы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи дарын дӕр хъуамӕ дзура, журын дӕр хъуамӕ зона, лӕггад кӕнын дӕр хъуамӕ зона, лӕгдзинад дӕр дӕм хъуамӕ уа. Концерты программӕ у цымыдисаг, фӕхъӕзныг ног хореографион уацмыстӕй. Ансамблы репертуары ис 35 кафтӕй фылдӕр. Концерты фӕстӕ артисттӕ кӕд тынг бафӕллайынц, уӕддӕр сӕ цӕсгӕмттӕ вӕййынц рухс ӕмӕ хъӕлдзӕг. 17 азы кафын ацы къорды. Фӕци концерт ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди, уый бӕрӕг уыди. Аивады уазджытӕн дӕр, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр мӕ зӕрдӕйы ис зӕгъын, цӕмӕй алкӕцы хӕдзары дӕр уа сабырдзинад, хъӕлдзӕгдзинад, кӕрӕдзийы куыд уарзой, куыд ӕмбарой ӕмӕ аивад дӕр куыд уарзой ӕмӕ куыд цӕуой концерттӕм. Аланӕн ӕмдзӕгъд кодтой зӕххы къорийы алы кӕрӕтты, фӕлӕ сӕ уарзон сценӕйы куы фӕкафынц, уӕд сыл базыртӕ баззайы, уымӕн ӕмӕ зонынц, Ирыстоны аивадуарзджытӕ сын кӕддӕриддӕр кӕнынц хъӕугӕ. Белиты Сабинӕ, Габоты Артур, Ирыстоны хабар.